la pena. Porque no traigo micrófonos, entonces no sé si va a valer la pena. Vamos a poner primero, vamos a juntar estos palitos y vamos a ponerlos así como que con cobachita, ok, así, cobachita con los carrillos que me trajeron aquellos güeyes, y luego estos, los más delgaditos, se ponen así, y luego este aquí, por mientras, y como estamos bien güeyes, compramos iniciador de fuego, que esto se supone que nomás le echas aquí poquito, así guapa, guapa, y se supone que tiene que prender.